Susah banget nih. Jadi jomblo, nyari cewek nggak ada. Makan sendirian, dia tidur. Guling bantal, aduh. Tah, Bang Mamat tuh sendirian. Lagi ngapain tuh dia? Kayaknya pusing banget tuh. Samperin dah ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lubi. Sendirian aja ente. Ya, saya aneh saya lagi ini aja nungguin ini. Ente mau ngopi? Boleh, boleh. Bang, kopi bang. Kopi apa Bang Mamat? Kopi hitam 2 bang. Siap. Perhatiin dari jauh, ente diem aja yang sananya kayak begitu. Sana bi aneh nih. Pusing nih udah tahun-tahun jadi jomblo. Pikiran yang gini nyari ceweknya susah banget, aduh. Gimana ini bini aneh? Ente punya solusi gak? Aneh minta tolong nih. Ah gampang. Ya, ntar kita ngopi dulu, gua kasih solusinya ntar. Ya kita ngobrol-ngobrol aja nyantai dulu ya. Ntar baru kita ngomong dah. Nah gampang pokoknya. Bang Mamat, kopi taruh di mana nih? Ini aja bang. Makasih bang ya. Yo sama-sama Bang Mamat. Bi ngopi dulu nih bi nih. Kita nyantai dulu dah. Mantep ya. A few moments later. Nah, ini ada solusinya nih. Kemarin aneh juga susah nyari jodoh. Pas aneh datang ke Abah, lumayan juga. Langsung dapet kita. Nanti mau ke sono? Ayo, kita ke sono yuk, Bi. Ayo, aneh. Ayo, gua anterin yuk. Ayo berangkat. Tuh rokoknya, Bu. Oh iya, Bi. Terima kasih. Kira-kira Abah ada nggak ya, Bi ya, di rumah? Ya, mudah-mudahan sih ada. Assalamualaikum, Mbak, Mbak, Assalamualaikum, Mbak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo Bi, lo Mat, ada kabar apa nih tumben? Alhamdulillah baik, Mbak. Ini si Mamat ada yang mau diomongin, kayaknya punya masalah dia. Oh gitu. Masuklah. Sini. Emang ada apaan? Nih, Mbak, si Mamat kayaknya dapetin perempuan susah banget dia. Lu ngomong dah sama Abah gimana? Bagaimana ini Pak nih? Aneh minta tolong nih sama ente. Aneh udah lama ini udah jadi jomblo. Susah banget hidupnya nyari cewek. Oh gitu. Masalahnya begitu. Kalau masalah gitu mah sama Abah kecil, nah capung aja Abah pelet pakai ketan nangka nempel, hampir lagi cewek. Gua tahu udah kalau cewek. Cakep banget, Pak. Capung aja bisa nempel, apalagi orang. Ya sekarang gua mantrain dah supaya tuh cewek mau melo. Ya. Iya dah, Pak. Ana mau, yang penting mau dapet cewek dah, Pak. Ya udah, lu diri depan gua sini. Oke dah, Pak. Ana siap. Ini Mat, gua mantrain lo supaya ntar ya lu mau dah ya mau lu. Iya, Pak. Ya, amin. Wasirikudi, amin. Wajama uli, amin. Walaksiman, amin. Kodok bisul, amin. Kadal bintit. Loh, kok gitu, Pak? Ada kadal bintit, Pak? Udah lu diem aja. Yang penting kan lu dapet. Iya dah, Pak. Aneh nurut. Nih gua ulangin lagi nih mantranya. Wasirikudi, wajama uli, walaksimun, kadal bintit, kodok bisul, kecoa pincang. Ini namanya mantra kuda ningkring. Buah, buah, buah. Udah duduklah sana. Terima kasih ya, Pak. Udah, Mat, udah selesai itu. Terus maharnya berapa, Pak? Sama lu 50.000 aja dah. Lu ada nggak duitnya? Ada. Udah kasih Abah. Iya lu. Ya, duitnya ada 15.000. Ya, Abah, duitnya ada 15.000. Aduh, 15.000. Udah sini dah. Ya, nih, Pak. Anda langsung pamit dah, Pak. Ya, lu jalanin mundur ya. Oh, gitu, Pak. Anda mundur dah, Pak. Lu pakai kurang bikin nggak enak aja. 3 hari kemudian. Aduh, masih ngikutin. Abah mana ya, Abah? Bang. Bang. Ada apaan sih, Mat? Ada apaan lagi, Mat? Pak, kok dapetnya yang begini, Pak? Kayak cupang sawah. Sih. Kalau gue mintanya 50, lu kasih cuma 15.000. Ya dapatnya ya begitu dah. Lu apaan sih pegang-pegang? Bang. Pak, ini bagaimana nih, Pak, tulisannya nih, Pak? Nah lu ngasihnya setengah. Si bodoh. Pak, kok ini malah ditutup nih, Pak? Bang. Bang. Lu masih ngikutin gua aja lo. Udah bencong sialan lu, gubuk-gubuk nih. Bang, rambut saya. Bang. Yo, makan tuh rambut wik lu tuh.